neeg nyob no cas yus tsis hlub yus tus, yus xav tias zoo rau yus muab pov tseg kiag no ho ntuj, tawm plaws tom tshav pob mas lawv tias tus no tawm tshiab na. Nej puas tau pom cov no? Yus niag poj niam tib tug niag dau dig li ntawd txhob los saib tsis tau na, muab nrauj kiag tag nrho nws hnav kiag ib ce zam Hmoob, xyov zam Hmoob Nyab Laj los Hmoob Nplog Hmoob dab tsi li kav liam li, hnav kiag tau ib ce tawm plaws tom tshav pob ntag, tawm plaws tom tsiab peb caug ces cov pub thaub laus ntsia tias tus no tawm tshiab na. Ces lawv sib tw los ntaus xub pwg ces koj tshuav tuag li xwb los mas. Cas thaum nws nrog kuv nyob kuv tsis sim ntaus nws lub xub pwg no, cas zaum no tso rau cov neeg ntawd ntaus ne. Yog nej puas tau pom lawv ntaus xub pwg no mas? Luag tuaj txog ntua mas luag ntaus luag ntaus no ntaus diaj ntaus diaj ho. Ua cas ntxim hlub luag koj ntxim hlub qhov sib nrauj lawm. Nej puas xav ua li ntawd thiab? Hais meej meej tias tsis xav kiag. Sib hlub mas mus tom tej yus tuav yus tus tes xwb ntag, yus ob neeg ua txij ua nkawm sib hlub zoo li thiab phem los yog yus yog txij yog nkawm xwb. Yus txhob muaj plhus tias yus muab nrauj lawm ntshe yuav nrhiav tau lwm tus. Lub neej niam no dag tag nrho. Tsis muaj leej twg hais qhov tseeb li lawm. Yus ob niam txiv sib sau ua neej los laus li no es tseem tsis ntseeg thiab ces koj txhob mus ntseeg ib tug uas tsis tau nrog nws ua neej dua lawm, yuav pab tau koj no mas. Nej nkag siab no los? Ho yog peb cov uas twb ho zoo li no lawm rov qab los sib nrhiav tau no tuav ruaj ruaj li no, yuav tsum xav tias thaum kuv nrauj ib zaug lawm mas nyuaj nrhiav npaum li cas, zaum no tau lawm mas tsis tso li lawm ntag. Nej cov uas tsis tau nrauj dua nej xav yooj yim, nej tso nej tso nej, kuv kuv tsis tso li lawm ntag no. Zaum no tod na, tuav yus lub neej kom zoo zoo ntag, tuav yus tus txij tus nkawm kom zoo zoo, sib hlub tiag tiag, puv npo rau txoj kev sib hlub, txhob raug luag tej dag. Nej puas paub cov neeg dag yus dag li cas na? Nws twb tsis muaj npaum yus na. Nej puas ntseeg li ntawd mas? Cov niag poj niam uas dag koj niag txiv thiab cov niag txiv uas dag koj niag poj niam twb tsis muaj nyiaj npaum koj na. Nws muab me pauv ntau xwb na. Nej puas tau pom lawv qhov program me pauv ntau na? Tej zaum nws ua tiag ntxeem ntxeem nws muaj 5 phav hauv nws lub neej a, kuv piv txwv 5 phav xwb os. Nws muaj 5 phav ces nws ua txuj muab 1 phav pub kiag koj poj niam lawm ntag lauj, tsam no na, tab sis koj tsis tau muab dua ib zaug thiab lauj. Nws tshuav 4 phav xwb na. Tab sis nws paub meej hais tias tsis ua cas, luag muaj nyiaj luag loo thwm, kuv tsis muaj kuv loo tua ntag. Ces nws tshuav 4 phav ces thib no ces yus niag poj niam tias, cas niag Hmoob no yuav hlub kuv luaj, kuv niag txiv tsis tau muab 1 phav rau kuv ib zaug li os. No tsam no na. Ces niag Hmoob ntawd hais tias koj txaij tsheb ces tsis muaj tsheb thauj koj ces koj tsav kuv lub mas kuv mam tu rau koj. Txhuam tsheb du lug kuv mam sam roj rau koj tib si thiab os. Koj puas noj mov coj koj mus noj ib pluag mov. Nws siv 1 phav coj poj niam mus noj mov lub hli no kiag xwb na, 1 phav no piv txwv na. Nws tshuav 3 phav xwb. Tab sis tus poj niam pom tus txiv ntawd mas cas yuav muaj nyiaj ua luaj ntws lug los li. Ces muaj tej zaum ces nws txawm tias, koj ntshaw ntshaw txog Valentine lawm, ua hauj lwm kuv yuav ib lub paj rau koj, ib paj no 100 ne, yuav kiag 100 dollar, yuav kiag ib tau paj cev kiag rau. Poj niam ntseeg lauj. Ces tso koj tseg ces khiav nrau voog mus rau nws tod, mus txog tod nws tau tshuav pes tsawg, tshuav 2500 xwb. Ces nws tshuav 2500 xwb ces nws ua cas? Thiab no nws muab me pauv ntau lawm, koj mus yuav tau nws lawm. Ces koj muab koj li los ob leeg siv no. Muab koj li los siv, hnub no koj los yuav tau kuv, koj rov qab los koj niag txiv tsis yuav koj na. Cas koj pluag mus koj tseem dag kuv, kuv tsis ua no kuv niam tau koj. Dag li no tuaj ces, o, cas mus yuav tau niag txiv no tseem pluag tshaj kuv niag. Kuv txiv wb nyob tom tsev, wb tsis muaj kawg, wb muaj 10 phav na, cas kuv los yuav tau nws no tshuav 2500 xwb. Tsam no yuav tau khwv rau, nej puas tau pom ib co niam yus twb muaj vaj muaj tsev tseem tau tus txiv tsis muaj tsev no nrog yus nyob thiab. Tais tias txiv tsis muaj tsev xaub tsev xwb tseem dag tau tus niam uas muaj tsev, muab tsev tso tseg mus nrog niag txiv xaub nyob thiab. No yog kev dag xwb na cov kwv tij. Yus ob niam txiv uas rau siab ntso khwv niam los khwv txiv los khwv los rau lub neej los sib pab kho lub neej cov no thiaj tseeb. Ua li kuv hais rau niam xib hwb kuv poj niam, nws tias cas txog Valentine koj tsis paub cai li, koj tsis yuav paj rau kuv li, ua kuv tus me nyiam kom ne. Ntuj, tej nyiaj txiag wb khwv tau los kuv muab rau koj tas, koj yuav yuav tshooj twg tau koj li na, nyob rau koj xwb na. Ua cas koj tseem tos kuv mus yuav thiab? Kuv twb paub tias tsam kuv yuav tsis haum koj, kuv twb muab nyiaj rau koj ne. Everything is money talk. Muab yuav rau koj xwb mas, los koj yuav tus muab muab nyiaj, muab muab yuav paj rau koj, tsis muaj nyiaj rau koj na. Muaj ntau zaus cov niam peb cov txiv, koj tus poj niam ntshaw paj thiab os. Yog koj muab nyiaj rau nws tab sis nws xav koj yuav muab ib lub paj pub nws thiab no na. Nws muab ib lub paj pub nws xwb, nws zoo siab muab nws cov nyiaj rov qab mus yuav paj rau nws xwb na. Nws yeej zoo siab li na. Nws pom koj kev hlub loj tuaj lawm, qhov no qhov tseem ceeb na mog. Peb ceev faj txoj kev dag ntxias, peb ceev faj txoj kev uas luag dag tau koj, luag ntxias tau koj yuam kev mus poob rau tej yam tsis zoo. Thaum ub tej laus nyob ntuj qub qab, kuv ntseeg tias peb muaj ib co laus qhov no nej yeej paub. Kuv pom kuv yawg thiab kuv txiv lawv thaum ub peb mas ib yam li ntawd. Kuv tsis to taub hais tias ua cas thaum ub kuv niam kuv txiv lawv tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu npua mas cas lawv yuav cuaj khaum luaj li os. Tu tej qaib no mas koj yuav nqhis yuav tua noj los lawv tsis kam li. Tu ib tug npua nqhis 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 yuav tua noj lawv tsis kam, tab sis mas lawv tu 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 muaj ib hnub tsov muab tom kiag lawm. Nej puas pom qhov no thiab? Tu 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 thaum twg hma muab tom kiag lawm ces yog tsov muab tom mus, tsov noj tsis tas no ces peb mam mus khaws qhov uas tsov noj tsis tas ntawd noj. Ob hnub kuv pom ib tug phooj ywg Hmoob Nyab Laj nws tso ib qho hais tias lawv yuav tua tus npua no noj rau qhov tus npua no mob aws lawm. Peb tus npua muaj mob aws lawm, peb ua siab muab tua noj. Txog txij yus tau nqaij npua noj tias npua twb yuav tuag yus thiaj tau noj. Thaum npua tsis tau tuag mas yeej tsis tau noj. Peb ua txij ua nkawm zoo li ntawd tiag cov kwv tij. Thaum yus tus poj niam cus nplho, yus tus txiv cus nrho, tsis tau mob qhov twg cas yus tsis noj tsis hlub thaum ntawd na. Yus tos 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 tsov muab tom kiag lawm mas yus mam quaj nrhiav na. Nej puas tau pom qhov ntawd thiab? Pom cov txiv uas nws tsis hlub tus poj niam, tos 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 es luag muab poj niam coj kiag lawm mas mam li yuag tuaj. Kuv tsis tau pom, kuv tsis khuj pom cov niam txiv sib nrauj tus niam yuag li os, kuv pom cov tus txiv yuag xwb os. Xyov ntshe tus txiv yog tus txom nyem tshaj li los cas na. Thaum yus tus poj niam hlub yus pab yus nyob ntawd khwv noj khwv haus rau yus, yus tsis hlub, yus cia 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 hma muab tom kiag yus mam khuv xim. Hmoob tus cwj pwm na, yus cia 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 tsov muab tom kiag, tsov noj tsis tag rov qab los yus tseem rov qab yuav thiab. Txhais tau tias lawv coj mus noj ib ceg tshuav ib ceg, yus khaws ces lawv noj tsis tas no. Yus cia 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 aws muab tom kiag, tuag aws kiag lawm yus mam hlub. Koj niam koj txiv, yog koj lam sawv tau rov qab los kuv yuav hlub koj. Zoo ib yam li noj qaib niag npua mob aws no na. Nej puas tau pom cov neeg hais li no thiab? Muaj ib zaug thaum kuv twb hais ib zaug rau nej, xyov nej puas tau, muaj ib co cov tshiab no na. Thaum kuv sim rau niam xwb ib zaug mas tau lwb thiab. Kuv mus ua hauj lwm rau txoj cov nws pw tib pob tom txaj ces kuv tias, o, poj niam tuag lauj. Yus ua li nws tuag ntag. Ces kuv los txog ntua ces kuv los txog tuag, kuv tias koj niam, thov txhob tuag, rov qab zoo los kuv mam hlub koj. Yav tag los kuv tsis tau hlub koj, thov txim, rov qab zoo kuv mam hlub koj na. Tiag tiag nws tsis tuag nws tsaug zog xwb os. Tab sis mas kuv ua li nws tuag lawm. Ces kuv ua no ib pliag, nws sawv los tiag tiag tsis tuag thiab los ces kuv nco kuv tau cog lus lawm. Kuv tau cog lus tias nws txhob tuag no kuv hlub nws ces hlub. No ces hlub xwb na, ib pliag nej mus sim na, mus tsev na, mus sim, sim me. Yus tus txiv tsaug tsaug zog lawm ces tsaug zog mas yeej zoo li tuag thiab ne. Ces yus mus txog ntawd ces yus plhws ntshis, koj txiv, kuv tsis tau hlub koj txaus txhob tuag mog, sawv rov qab los kuv mam hlub koj. Ib pliag sawv lawm, hlub lawm, nws tsis tuag li tiag, nws sawv los lawm. Muaj ntau zaus peb ua neej zoo li ntawd. Txhob tham tej yav tag los. Yav tag los koj tham tias thaum ub kuv tsis tau yuav koj mas koj niam mus tham tus no tham tus no, koj niam paub tus no tus no. Kuv li kuv yeej paub tej no thiab tab sis kuv yeej xav tias kuv keej tshaj nws cov thaum ub nws tham, kuv yog tus txeeb tau kiag lawm. Kuv txeeb tau nws kiag lawm, cov niag thaum cuam tshaj plaws twb tsis npaum kuv. Kuv yeej kiag kuv txeeb kiag tau nws los kuv poj niam los kuv poj niam ua nws lawv seev seev txog tav no. Yuav tsum xav li no thiaj tsis muaj kev npau taws na, yus thiaj tsis khib. Yog peb tsis xav li no ces ib pliag ces peb yuav mus nrhiav niam yau, yus yuav muab yus tus poj niam tso tseg. Nws twb paub tias thaum ub nws tham tus no tus no tab sis nws muab coj los tso plhuav rau saum rooj, nws muab xav pes tsawg los ces yuav tsum yog koj xwb nws thiaj ua ib siab yuav koj. Ces koj yuav tsum hlub nws, ua neej no yuav tsum sib hlub sib pab mog cov kwv tij. Txhob xav yav tag los yuav mus ua dog ua dig li ntawd, ua li no yus ua tsis yog lawm na. Es cov neeg thaum ub lawv txoj kev ua txij ua nkawm, lawv txoj kev sib sau ua neej, lawv muaj qhov zoo li ntawd.